Tsika niany agnano mise en garde elo fô, mise en garde amrô fetrifetra aby io bôka, azonareo zegny. Antsika zio bôka fa olo abatre, hitanareo fa commence manonga pointsika io bôka, commence manonga pointsika io, eo amizay avadikindreo tany hafa atsika, azonareo zegny. Soit ampidivindreo atsika sambatsika, fa misimisy exemple tokony hitanareo. Bonsoir, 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 bonsoir. Rô fetsy fa atsika mbola tsy mavozo rô, zay mivolaniko. Atsika mbola tsy mavozo rô ary tsisy andra atsika avozo rô. Hitanareo raha mandalo zao, hitanareo raha mandalo. Exemple maraindraigny igny misy olo nivolagna za, ndray hirika izy ndray tsy hirika izy. Za amizay nagnano renseignement fa tsy hirika zegny izy tamin'ny premier ministre soit amin'ny Lydia, fôtony olo zegny des fois mangala 19 mandefa raha amin'ny soit premier ministre soit amin'ny Lydia. Bon, za de toute façon za tsy matoky rô io, azonareo zegny. Karaha exemple azy io, Soumaïl Barabas teo niaraka taminay magnanognano vidéo azonareo zegny. Zio Soumaïl Barabas nidirandreo agny, nidirandreo tsetsika marigny, tsetsika vandy. À partir du moment olo koa fa nivadiky, izy mila intérêt-nazy personnel, atsika fa méfiance, azonareo zegny, méfiance. Possible zio Soumaïl Barabas nazy proposition tamin'olo hafa, fôtony amin'ny vidéo Soumaïl Barabas izy mivolagna fa za nahazo proposition tamin'ny Jocelyne Maxime, or que izy magnasa Jocelyne Maxime pendant ça c'est problème nazy volaniko zay. Fa kaza todiko tsika hagny lalagna, fôtony irô tiangala la place tsika zio, fôtony fahitandreo fa resaka état fédéral ty atsika fa nazo point maventy jusqu'à Tananarivo mikeka atsika volaniko aminareo zegny, magnano koragna tsara rô, tu vois, jusqu'à olo amitsika ao boka avaritra ao volaniko aminao zegny idirandreo zegny volaniko. L'art de manipulation io c'est l'art de la guerre, azonareo zegny. Fa atsika fa mahay karakory izy, exemple zay izy io meloko andeha hiady admettons Soumaïl Barabas, tu vois, atsika tsy mijery igny Soumaïl Barabas fa hitanareo karakory izy, tu vois, iny tsy diratsika eky igny, hafa igny ambla izy magnano, izy mitady zonazy, izy te hivoatra izy, sa problème nazy igny, azonareo zegny. Atsika tsy mila io, atsika tsy mila volandreo io, irô hoanitsika fo amin'ny raha tsy manjary a Madagasikara. Président nazy trophée Kianjano Barea tsy homologué, azonareo zegny. Olo mivolagna fa mandroso Madagasikara, magnano président ty, donc réfléchissez bien volaniko. Kaza mety manipulendreo atsika, kaza mety ampidivindreo atsika. Adiny Soumaïl Barabas miaraka Jocelyne, ça c'est leur problème, tsy diratsika igny, fôtony amaray possible Soumaïl Barabas hiady koa amin'ny Lydia, soit hiady amin'ny premier ministre, tu vois. Donc on reste sur notre aligné, atsika tsy michange, atsika tsy mivily. Objectif tsika état fédéral, zay ava ankilatsika fa andeha agnasara androbadraboka atsika, igny tsy jirentsika igny, azonareo. Irô fa voabaraka tsara atsika, nintsika alignetsika ty fo, rô fa mikeka atsika firy, olo mikeka atsika volaniko aminareo zegny. Fa maro zegny volaniko, azafady aminareo, tsofa tsy tandy messagerie, tsô tsy tafamaly messagenareo za, me tegna azafady aminareo. Ary tsy zaza raiky miasa io volaniko aminareo, tsy zaza raiky miasa io, maro olo miasa dans l'ombre, tu vois. Eto miza mankasitrika amindreo za, c'est sur le terrain,
à Madagascar, même en France, même aux États-Unis, même en Afrique, maro olo miady miaraka amintsika io. Dikan'izay succès tsika fa commence hitandreo io baka. Zegny amizay ro tihidy koa agnano manipulation amitsika. Ary endreo jery atsika Somely Barabasy miady io, non, on s'en fout de ça. Ambila ro hoe miady. Ambila ro miady. Iska ombiagna ro iady. Iska ombiagna ro iady. Atsika ndraiky continuer tsika aditsika, c'est-à-dire état fédéral io. Io volanko aminareo, degré ou de force volanko aminareo zegny tsy maintsy azotsika io. Tsy maintsy azotsika, même maramila iady miaraka amindreo, aronginandreo maramila, atsika mbola io fo, io tsy maintsy azotsika, atsika zio fa miprépare tsara. Tsy azotsika dans 6 mois, azotsika dans 1 an, dans 2 ans, dans 3 ans, s'il faut, mais erreur atsika jiaby igny ataotsika leçon. Zay vola erreur-ny Kodity, erreur-ny Zafalbert, igny ataotsika leçon. Fa hitatsika fa ankilan'ny Kodity olo côtier mihitsy namadiky, ankilan'ny Zafalbert olo côtier mihitsy namadiky, ankilan'ny Didier Ratsify maro côtier namadiky. Azonareo karaha zio ty volanko. Fa tsika tsy mijery igny volanko. Le seul combat mila atsika miconcentrer amin'ny combat tsika état fédéral. État fédéral io tsy maintsy azotsika. Izy koa ataotsika agnatin'ny lohatsika fa io tsy maintsy azotsika, io azotsika mariny. Ça c'est notre foi, conscience tsika io. Atsika tsy mivilivily. Sinon atsika tsy mivady crédible. Atsika tsy mivady crédible. Ro nefa mavozo volanko aminareo zegny. Fa mialamboetry, mivolagna ro agny. Karakory ro nama ty, karakory ro olo aby ty, fa mivolagna ro agny fa atsika micontinue fo. Ambela atsika ro, mizaha vidéo tsika ro. Tsika mikoragna amindreo, mivolagna amintsika ro. Magnano comment? Magnano critique reo, ataotsika leçon tsika igny, critique indreo alaitsika, atsika mazaka démocratie volanko zegny. Contrairement amindreo, atsika mbola mazaka démocratie. Ro tsy mazaka démocratie ne. Natoa ro magnafodifody olo, tsy mazaka démocratie ro. Natoa ro miarete mampanonga méga e geste indreo jiaby fa hitatsika. Le seul raha hita masotsika zio, regarde, tsisy raha manjary ao Madagascar, tsisy raha mandeha ao Madagascar. Iny fa preuve tsika iny. Iny fo edivitsika amindreo ne. Atsika magnabiagna masondreo fa raha ataonareo volanitsika izy io tsy mandeha, tsy manjary, anareo magnano wera zay ankadalianareo. Izy karaha touchendreo volanko aminareo zegny. Izy karaha touchendreo, tsisy raha manjary. Ayeky androny barea volanko aminareo. Firy vola atao, zanary koa raha mizaha fo e. Firy vola atao. Na ino zigny exemple tsy natao nampiagna ely fo mitaben'ny Diego tary, namboarigny tsara izy. Namboarigny tsara. Non. Zay volanko fitiavantegna io. Attention izy koa tietegna loatra volanko zegny. Maresaka anao lavo. Maresaka. Donc, on continue, on va se battre pour l'état fédéral. On va se battre pour libérer les prisonniers politiques, surtout Meran Diego. On se bat tout le temps. Zéné Vlanko fait divre zo. Par-ci, par-là, tu comme il a miad faux. Donc, attention, j'ai fou Vlanko comme naro, Kazavarienga mzaha. Irobim comme t'as vu. Mila vola ro. Atika mila fapandusuonga. Mila fapandusuonga chika. Volanjo fa tsy jire chika. Azonareo zegny sarotro amindreo amizay andeha iribriba tsika fa hita amindreo amizay le madiniky cerveau igny idirandreo ao. Igny idirandreo magnasary mivolagna zegny. Ireo samba ro agnatin'ny lakorondreo fo, ro agnatin'ny équipendreo fo ro zio miady. Ro fo samy miady zio. Fa atsika tsy mamitika karaha igny, atsika tsy magnano enregistrement n'olo, raha volagnintsika igny miboaka fo, même ro magnano écoute atsika. Non, on reste sur notre aligné, toujours aligné. Io volanko atsika tsy lavo. Atsika tsy lavo. Raha io ataotsika amin'ny faux fitiavatsika Madagascar. Contrairement andreo, ro mila intérêt ndreo personnel. Zay volanko, il faut bien faire la différence. Faut bien faire la différence. Ro zio ampiady. Zavanareo ro boka faritra agny fo fa mpiady agny.
avy rô baka Antananarivo agny mikekatsika ty zegny mitimidika aminay anao juste détourner ndreo cerveau tsika. Non, on reste sur la lignée de l'état fédéral. L'état fédéral au moins fa 15 personnes niany nikeky za juste par rapport amy l'état fédéral io mamitamitika hato izy non anao ka zendriky miady état fédéral io volagnindreo fa aloatreny ka tsika anjongona anjrade arongonareo izy volagno tsy raha magnino zay fo eto état fédéral mety arongona anareo le izy mety miady anareo ino tsy jireko volagno niandro magnano mipody koa mitelefony koa rô mipody mitelefony koa rô za tsy raha mijery zay volaniko aligninaka raiky fo aligninaka raiky fo état fédéral ary za tsy miala amin'ny état fédéral io ambarako rô direct za tsy miala amin'ny état fédéral io voilà fa attention ireo manipuler atsika zio volaniko aminareo zegny zay olona tanjatanjaka tato nivolagna tamin'ny vidéo igny direct idirandreo navoandreo ny Ismail Barabas io fa tsy hainy fo agnaty lohanazy izy volagna zana Jocelyne zana non anao possible na Jocelyne izy député volaniko aminao zegny anao nahazo izy fa attention raha vera ambadiko allô continuer aboa vidéo aboa raha jiaby izy ka ombiagna anao agnaboaka izy volagno zay volagno igny kombanaza para tsy kombanay Percy Zoukbe comment s'appelle l'autre là Mouandji, ça c'est notre combat état fédéral le vrai combat zay tsy ville volaniko aminareo zegny zay tsy ville soit vous êtes avec nous soit vous êtes contre nous vous mettez de côté zay fa tsy mila soit nareo iaraka zay iady nefa zay tsy mety hahazo volaniko zay tsy mety hahazo même quand on va perdre volaniko aminareo leçonnay igny zay mipody koa azonareo zegny de toute façon zay zio fa tsy mba vita mipody afara tsy possible eky zegny tsy possible zay mipody afara donc on continue fa eko maro anareo vognony volaniko aminareo zay maro anareo vognony raha nivolaniko tamin'ny olo sasany volaniko le seul problème nay zio resaka financement raha zegny tsy asitriko zay koa nisy financement io zay vognony volaniko zegny zay koa nisy financement io fa nazonay le problème ireo amin'ny alitra vola nataondreo jiaby io ro tsy mety contregna amin'io fôtiny ireo nde vangavanga olo volaniko zay la preuve volaniko aminareo Ismail Barabas nivangiandreo izy fo tsy nahazo amarezy mivadika amin'olo hafa sasany mivanga même jusqu'à équipe mamravatomanga fa za fo volaniko aminareo za tsy angala volan'olo maloto karaha igny azonareo fôtiny anao koa na ni commence nangala volandreo anao tsy ambelandreo zegny voanjy radio io tiala fa tsy tafiala eky zegny rozio miady ro samby ro afo tiala fa tsy tafiala fôtiny direct fa mivolagna za nagnamianao vola tamin'ny propagande tsy possible za ambelanao anao za homme d'affaires mila mipodinao vola araiky ty fa mivolagna fa basa eky non izy micontinue fo donc atsika tsy midika amin'igny zay vognony fo volaniko zegny zay olo vognony itaka état fédéral ary zegny avozoandreo isan'andro reo Antananarivo magnano réunion isan'andro magnano écoute téléphone zero eo amizay ato mikeky que ce soit olo boka Antananarivo soit boka Varatra boka Tuleara boka Sambava boka Ankila mais ils sont pas si malins que ça volaniko aminareo zegny ils sont pas si malins que ça tsy olo jiaby manipulendreo boka tsy olo jiaby io volaniko zegny donc on va se battre zay volaniko aminareo ady nataony Didier Ratsiraka volaniko zegny resaka état fédéral iry Modradraone iry Kotit iry Zafalbert iry Koubesy allons gagner ce combat fa maro olo nagnano volaniko aminareo zegny
misy avy fô tanao mondradrano nagnano paf lo Koubesy nagnano Koutity nagnano Zafalbert nagnano donc on va continuer atsika mitoizytsika fo io raha tadiavitrika atsika boka avaritra atsika côtier androso koa karaha boka Tananarivo miaraka boka Tananarivo koa fotiny tsy atsika zaraiky vo mila zo volaniko zay atsika misy équipe-tsika jusqu'à Tananarivo agny jusqu'à Tananarivo agny ro vo mavozo reo misitritriky fa misy équipe-tsika agny volaniko atsika fo tsy mijery olo andeha se mettre entre nous notre combat zay volaniko attention manipulation ndreo io ils sont très dangereux reo mavita mamono de toute façon fa hitatsika igny mamitika mavandy fa voana ery sasany donc kaza mipody il faut pas comparer volaniko aminareo zay tsy mila comparegna zay combatnay hafa combatndreo hafa combatndreo ro mila tombotroandreo même ro teo niady tamin'ny soi-disant kolokolo ataon'ny fanjakana ro amin'ny anisany magnano le kolokolo koa donc igny tsy miady amitsika igny tsy miady amitsika de toute façon volaniko aminareo zay ils vont inventer beaucoup de choses ils vont inventer possible amare ro miinvente za mpandafitra mala za mpamono olo za mpamologna olo azonareo zay mais il faut bien faire très attention volaniko aminareo mila magnano attention ils sont capables de tout donc combattre comme continue fo combattre jusqu'à farany tsisy araiky mipody afara za tsy mila olo va zay kivy resaka Madagasikara non izy koa kivy mangina kaza mizaza ato mipitra placenao embesa kobe avoanao izy koa nao fa kivy azonareo zegny izy koa fa kivy tadignesa ao fo izy koa ndraiky mavozo fa tiagnano ok mavita je comprends fa izy koa volna fa tsy etsika Madagasikara fa kare Madagasikara non prends ton coin ndo mandeha misitrika agny ndo mandeha kilany président mandoaliky fo igny azonareo zegny fa za tsy kivy volaniko aminareo zegny za tsy kivy raha ataondrotsika ty cette fois-ci ils sont tombés sur des os za mivolagna aminareo zegny za ty tsy magnambela raha karakara io za tsy hagnano poera volaniko aminareo zay za tsy hagnambelambela raha karaha io raha koa taoko zay za koa tsy miréussira io tsy ambelako volaniko aminareo zegny le seul problème nay zio volaniko aminareo zegny bailleur de fonds zay tsisy financement zay koa nisy financement même zay tsy mamono olo fotiny amvola boka ro mampivory vahoaka azonareo zegny amvola mampivory vahoaka fo vahoaka koa fa mivory io tsisy ady volaniko aminareo zegny michange amizay le camp boka ireo samby reo fa miady volaniko aminareo zegny ireo samby reo koa fa miady ary miady tsara volaniko zegny premier ministre fa mele niaraka tamin'ny président Toamasina fa mele reo je sais pas si c'est l'année dernière donc jusqu'à intervention de garde de corps diable premier ministre fa hempaka amin'ny équipe nazy Andry Rajoelina koa fa hempaka amin'ny équipe nazy azonareo donc on va continuer ambilatsika fo ro miady ça veut dire que fa commence mandeha raha ty commence tout est bon pour nous mais il faut attendre faut être patient volaniko aminareo zegny faut être patient karaha anao mandoky raha masiro igny volaniko vangonao du poivre izy vangonao sira izy marinenao tsara izy azonareo io fa hitanareo fa misy olo andeha mitamitika igny volaniko anao mettez de côté volaniko mettez de côté zavanareo amy la mairie mamitika ro amy la mairie ao tanareo comme ça adingatsika aditsika io mamitika ro amy la mairie ao adingatsika Jean-Luc Diavoly Diarra koa ny mbola tanandreo comme ça adingatsika ro raha jiaby zegny donc Ismaila Barabasy andraiky Jocelyne ambelaro jusqu'à oubliagna volaniko izy agnano vidéo nazy agnano raha karaha io il y a un temps pour tout fa tsika fo combat tsika
il y a un but. Notre combat a un but. C'est un but collectif. Collectif, c'est pas par intérêt, comme Narosé. Si un intérêt, collectif, combattre. Donc, on va continuer. Zen, vous l'avez fa isfa, fa itachika ini, fa nangini, il fa nangini. Zen vlan, zat chek vous l'avez ni vlan fou pas par respect. Zap comme respecter ou vlan, par respect. Maro na ron vous l'avez akazavalinga is, non. Valetsika izy, atsika koa mazaka démocratie. Firy amizay nandefa message resaka Flavio iny taminaka. Non, tsy jireko. Message naka fa loso. Message naka fa loso. Donc, oubliez igny fa combattika volanko aminareo zay état fédéral. Tegna fahitandreo fa na est dangereux olo mitaky état fédéral. Zegny possible misy raha tsy mandeha agny tokony andeha, possible tsy mandeha. Faut fa maro mikeko volanko aminareo. Au moins 15 appels niany ty fo resaka état fédéral io. Resaka état fédéral. Karakory anareo mavita miaraka aminay, alohatringa tsika. Non volanko, non. Nous on a un but, même zay aroe, telo, efatra zay miady, tsy magnino zay. Tsy magnino zay. De toute façon fahitanareo baka. De plus en plus, atsika mirenforcer fo. Maro nitretrika mangaty kamise volanko fa tsy tandy page naka. Tegna tsy tandy fa magnano vidéo fa za tsy problème allo fa atsika. Voilà, zay vidéo tsika attention manipulation do. Attention. Atsika alefandreo possible alefandreo zio olo mibongony magnano karaha io détourner ndreo fa endreo fa atsika boka varitra ty toera raha tsy manjary ty ampiediviny io olo jiaby zio zavanareo olo jiaby merci Zanahar, tu m'as dit que vous nous avez vidéo. Zamza, juste pour voir, pour renseigner. Direct à ta part, puis après, tu vois. Et t'en as fait, tu m'as nous a vidéo. Donc, moi, Zafa, tu me partages. Tôt ou tard, il va s'arrêter. En blague comme yad, tu comme continuer à dire qu'il faut. J'ai une vidéo de Canaan. Voilà, j'ai même des cyclones. Normalement, cyclone. Itanaro, Saint-André ty volanko zegny, mbola tsisy malay. Or que sasana misy malay. Tsona vozo caporal chef au cyclone io. Zay moka terminé des fois à l'armée agny. Quand karakôry ataony misaraiky zay tranquille. Non, le caporal chef volagnin'indreo tsara mandry. Caporal chef koa mandry, ça veut dire il repose juste sa paupière. Et soit, ils me réfléchir. Or, qu'est-ce que mator, ils amin'igny? Le caporal chef Vlaindo a déjà compté 10 fois jusqu'à l'infini. Donc, le caporal chef, tu m'avoues, ça, c'est le petit temps de blague. Bon, merci à tous d'avoir suivi. Zeni a Tchika toujours état fédéral, Arampi Piechika, communication reste état fédéral à droite. Ou le diable, je fais tenga miarka amtsika ro. Voilà. Merci. Bonne soirée à tous.